Let me take this time and take you through the word of God this morning on the first day of March 2026. First day. Yeah, Kitty one it's March today. I want us to read Psalm 55 verse 22. That is Psalm 55 verse 22, and it reads as follows: Cast your care on the Lord, and he will sustain you. He won't let the righteous be shaken. Let me repeat it. Cast your cares on the Lord, and he will sustain you. He won't let the righteous be shaken. Rulelanche ka moka tše go modimo o na le taba le lena. La thelantše ka moka go modimo o tlo le boloka. The Lord will sustain you. You need to cast everything unto him. What is it that worries you? Now, o tshwenngwa keng this morning? Cast it unto the Lord. What is it that causes you to have a sleepless night? Cast it unto the Lord. What is it that makes you lack confidence? Cast it unto the Lord. Now, motheletši keng se se dirang gore o tlhoke go kitshepa? Rolela go modimo, latlhela go modimo, o tlo go boloka. Hallelujah. Latlhela go modimo, o tlo go thuša. Latlhela go modimo, o tlo go dira ka go loka. Latlhela go modimo, o tlo go fetola. Latlhela go modimo, o tlo go fa khutšo. Whatever that is not in line with God in your life, cast it unto him. Dilo tše ka moka tša go tšeela lethabo, nko di latlhele go modimo. Dilo tše ka moka tša go tlhokiša boroko, di latlhele go modimo. Dilo tše ka moka tša go dira gore le o robetše o palelwe ke go tshwarwa ke boroko, di latlhele go modimo. Hallelujah. Hallelujah. Re tlhoka go latlhela go modimo. Cast your cares. What is it? It can be your spouse, it can be your children, e ka ba boso ya gago, ya ba mošomo wa gago, ya ba baišane ba. Cast everything unto the Lord. The Lord will sustain you. Allow me to say to you this morning, you know, o ka se kopane le modimo wa se fetoge. O ka se kopane le modimo maemo a gago a se fetoge. He o kopana le modimo wa go fetolela. He o kopana le modimo wa go thuša. He o kopana le modimo wa go rwalela. Especially when you have cast everything unto him, he will make sure that he do you good. Cast everything unto the Lord, he will lift you up. Cast everything unto the Lord, he will give you inner peace that surpasses all human understanding. Bagesho modimo a rena o fana ka khutšo moka ya go feta tlhaloganyo ka moka. Go na le maemo a mangata go fa khutšo boy, mare ba rata ba tseba gore ba tlo e tšea jwa. Mare nna ke bolela ka modimo wa go fa khutšo maemeng ka moka. Ke bolela ka modimo wa go fa khutšo meokgo e keleketla matlhong a gago. Ke bolela ka modimo wa go fa khutšo o sa tsebe gore o ka tšeang wa beya. Ke bolela ka modimo wa go fa khutšo when the world has rejected you. Ke bolela ka modimo wa go fa khutšo wa tseba ba go kubile. Modimo wa go fa khutšo wa lala o tshepile yena ntate a lerato, wa lala o tshepile yena motala wa mabaka, wa lala o tshepile yena mokgwetšo a le gona, wa lala o tshepile yena modula a le gona. That is the Lord I'm talking about, man. God, the peace giver. Hey, the chain breaker. Hallelujah. Modimo re no luki. The Bible says he won't let the righteous be shaken. He o le moluki gona nya ke selo ka wena. Lokela modimo mmana go lwela wena. Hallelujah.